Тыа сиригэр сүөһүлээх ыалларга бааһынай хаһаайыстыбаларга сааскы төрүөх салҕанар. Оттон улахан ааҥҥа баар бөртө хаһаайыстыбаҕа төрүөх сылы төгүрүччү тохтообокко кэриэтэ буолар. Искусственнай сиэмэлээһин көмөтүнэн племенной хаһаайыстыбалар сайыннары-кыһыннары ынах ыыллар. Салгыы Саргылана Ильина сюжетер көрүн. Бөртө хаһаайыстыбаҕа 223 ынах баар, икки сайыҥҥы фермалаахтар. Тыһаҕаһы икки сааһыгар искусственнай сиэмэлииллэр, үс сааһыгар бургунас буоларыгар төрүүр гына. Төрүөх уон быраһыана алтынньыттан саҕаланар, сүрүн төрүөх олунньу, кулун тутар ыйдарга буолар. Быһи центральный улуустар дьиҥинэн холмогор сүөһүнү иитэрбит быдан ордук. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына кини үүтэ хаара элбэх, оҕото да төрөлкөй буолар, онтон мантан атылаһан кэлэн ынаҕы буомурдуохтааҕар лучше манна местнэй испытаннай боруодабытын сайыннарарбыт буоллар Эптэ биһиги продукцияны ылыа этибит. Бөртөлөр ыам ыйын биэһигэр сайылыктарыгар көһөн тахсыбыттар. Уу Көхсө диэн сайылыкка түөрт дояркалаах фермалаахтар, Куһаҕаска алта дояркалаах ферма. Осеменение пууннарыгар биирдии осеменатор үлэлиир. Светлана Васильева 2014 сылга республикатааҕы конкурска бастаабыта. Үлэлээбитим быйыл тохсус сыла буолар. 2006 сыллаахха самоучканнан бастаан үөрэммитим. Онтон биир сыл үлэлээн баран 2007 сыллаахха куоракка племобъединение үөрэнэ киирбитим. Онтон күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьабын. Кыһыҥҥы ыанар үүтү элбэтэр сыалтан сэтинньигэ күһүн төрүөҕү сүрбэ быраһыаҥҥа тиэрдэр баҕа санаалаахтар. Ол эрэн онно усулуобуйалара эппиэттээбэт, саҥа хотон тутуллар боппуруоһа быһаарыллара буоллар, дэһэллэр үлэһиттэр. Саргылана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.